Bandolo o Kristo Yesu ndedi ndolo na musango babe dongolasu odina la tete muna na mdimsangi. Amen. O nyola jowela sula bonu bwa wenge di mala o langa o myenge mwenge mwa David musamba na miba miemba minei ma boso biana di malanga esele biso dilonge munu mwenge mwa munyenge mwa jebebe bola masoma. Bola masoma na Yehova ebanja ebwam ndeda wetingam poko poko yasoma loba la maniaka sesa sango munyenge na munyenge se munyenge mene esimo simo simo tomba esimo ninwenge bola masoma na Yehova ebanja ebwam ndeda wetingam poko poko yasoma loba la maniaka sesa sango. Amen. Mwenge mwa David musamba na mba miemba minei maboso te etila bena ma Salomo aloba nyotele kinge mbakwango ni tengen muna kinge pe teme longo la sim na akaise tumba longo na kani tem bato bongo basibi pe na kani tengen dongo miwane ye tumba musango mikondoki pe teme la sim akaise batakedi bekomboka bwam ongwane bana ba batuedi a nyose pe ba mabandan. Amen. Bona tete na bona yeye ngusa miemba ya bwam yena o dibongola ute malea malunge munu mwenge tonanika emakwala beno ema bisa beno biso na mienge o kalata bosangi mende jitala ngedi mienge ma David mo muna mbola be tobotobo o dina la Salomo ngepe yene wele owonomo ebanja ndotao na nyongao bamasobe ote bona tete na bona ye lambola boso mulonge ngoso amala no okwala lende njako na tete anyotele kinge mbakwao ni tengen a sebeye pe muna kinge teme lao la sim betikan bena betitina bewele osuba onda bwa sangu e bene betikan bambale bemaboka mboa bemose pemo o mbusa nika emaliele na bwe na Salomo ata nyongi obuise ponda ese mbakwa bwam Ónyólá tɛ́ matɛ́ ní mawána ɓɛlɛ̌ mɔ́. Ó díjǎndá, jɛ ná dí wɛlɛ́ ó nɛŋgɛ na mbémbá Salómo nye ndé muká mú tɛ́m. Mbémbá Salómo nye ndé muká mú tɛ́m, a mapúlísɛ́ muká mú tɛ́m, a líɛ́ pɛ́ ná é tití njɔm ó súsɛ ŋganyá ɓwǎla mukányá ná a maliɛ́lɛ́ ɓwǎla. Mbakó nyáŋgá mɛ́ ndé ɓɛ́ númé na njé ná é tómbi tɔ na njé ná yé ó tombɛ. Ó mbásanedi má mbakó á ɓwǎm̀ e maliáɓɛ́lɛ́ bisɔ́ na midóŋgó na mikondokí midóŋgó na mikondokí mawánéá túmbá musaŋgo ndé na tɛ́mɛlásí. Musaŋgo ónyólá midóŋgó ndé tɛ́mɛlásí ónyólá mikondokí. Ɓona tetɛ́ ní ŋkébɛ́ bisɔ́ tambú, tambú lá lɔndɔ ó dina lá Yésu Kristo. Amen. Tete na maboláwa masôma ónyólá dí njaɓe alamu yáō sé ɓé dinɔ́ bisɔ́. Na dí wɛlɛ ɓɛ́nɛ ŋgudi na ŋgínya ó nyúŋgumɛ ealáŋgɔ wa mɔ́nɛ́ námsɛ́ ɓeɓoló ɓá ɓána ɓɔ́ŋgɔ. Ɓanyɔ́ŋgi ó ɓákɛ́ dí alɔ́ŋgɔ lá muyáō áwá yé ó való ɓanyá bundɛa. Tɛ́mɛ́dí ɓá ɓaɓówédí, tɛ́mɛ́dí ɓá ɓéná ɓá jái ɓeɓóa. Ɓetɛ́mɛdí ɓá ɓá ɓɛ́sɛ̄ ɓéná ó nín póndá ɓé pamblanɛ́ ónyá ɓeɓotédí ɓé skudu yé ne ɓé ɓésí ɓé dí ɓákɛɛ́. Dótétí na mân mɛ́sɛ̄, e sɛ́lɛ́ ná muká mwásū mú pɔyɛ wá. Ónyólá ɓaɓɛ́nɛ́ mbóŋga milɔ́ŋ mɔ́ŋgɔ́ ndé ná mwembá mɔ́ŋgɔ́ mú sí kímɛ́ mbɛ́ pɛ́ ná kɛ́ŋgɛ́ŋgɛ́. Ónyólá edúbɛ́ dí ná lámú ná ŋgɔ́ Yésu Kristo sáŋgó ásu. Amen.